Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang Bapak Ibu, rekan sejawat, salam sejahtera untuk kita semua. Senang sekali saya Nistiani Hairinisa dapat bergabung bersama-sama di kesempatan ini untuk membagikan informasi dan pengetahuan apa sih sebetulnya batuk. Nah, kalau kita lihat batuk itu adalah mekanisme respon tubuh untuk mengeluarkan benda asing, baik itu partikel, cairan, kuman yang ada dari paru-paru kita dan ada di saluran nafas. Nah, batuk ini dapat meminimalisir bahan toksik yang terhirup. Nah, kalau kita sebagai apoteker mulai memikirkan bagaimana sih mempertimbangkan obat apa sih yang harus diberikan kepada pasien, maka kita harus ingat dulu, kita ingat-ingat kembali patofisiologi penyakitnya sendiri. Jadi, bagaimana sih terjadinya penyakit? Nah, dalam hal ini saya akan menjelaskan kembali, merefresh kembali tentang bagaimana terjadinya batuk berdahak. Jadi pertama kali yang terjadi ketika anak atau dewasa ya mengalami batuk berdahak itu awal mulanya adalah terjadi gangguan pada mucociliary clearance atau pembersihan di saluran nafas kita di mucociliar yang menyebabkan virus dan bakteri itu mudah berpenetrasi. Sel yang berpenetrasi atau masuk ke dalam saluran nafas kita, jaringan saluran nafas kita, kemudian mereka akan berkolonisasi, bertambah, bertumbuh ya, dan kemudian muncullah infeksi. Karena tadi virus bakterinya dia terpenetrasi, berkolonisasi di saluran pernafasan, maka tumbuhlah infeksi dalam tubuh kita. Ketika infeksinya muncul, maka yang terjadi tugasnya sistem imun kita. Sistem imun kita akan keluar dengan ciri-ciri yang paling umum adalah mengeluarkan mukus dan neutrofil akan terproduksi secara masif. Nah, sel-sel imun ini tugasnya apa sebetulnya? Ya tadi berusaha untuk melawan si virus atau bakteri tersebut. Dan perlawanan yang dilakukan oleh sistem imun dan virus atau bakteri itu akhirnya memunculkan proses inflamasi di awal infeksi ini. Nah, sehingga inflamasi yang terus-menerus, kalau tadi batuknya ternyata, infeksinya ternyata tidak ditangani atau tidak diberikan obat, maka inflamasi ini akan terus-menerus menyebabkan pembengkakan dan cedera, bahkan ya kerusakan pada saluran nafas, termasuk di mucociliar tadi, serta memicu hipersekresi mukus ke dalam saluran nafas. Jadi, awalnya mukus ini menjadi sel imun awal untuk membunuh virus dan bakteri, tapi karena inflamasi yang tidak tertangani, maka mukus ini menjadi hipersekresi dan akhirnya mengganggu sistem saluran nafas. Nah, saluran nafas bisa mengalami spasme atau menyempit karena adanya mukus yang ada di dalam saluran nafas sehingga ada retensi, mukusnya mengental dalam nafas, kemudian reseptor batuk semakin terstimulasi dan muncullah batuk berdahak, bisa dengan sesak nafas dan atau tanpa sesak nafas. Nah, ini adalah kategori obat batuk secara general yang biasa kita bisa pakai, bisa gunakan di apotek, dan kita bisa lakukan swamedikasi langsung di apotek. Nah, mungkin Bapak Ibu ingat bahwa ternyata pilihan obat batuk berdahak itu biasanya kombinasi antara mukolytik dan ekspektoran, plus jika ada sesak nafas maka diberikan adjuvan antitusif. Nah, mungkin saya juga akan kembali merefresh seperti apa sih bedanya, mekanisme kerjanya demulsins, mukolytik, ekspektoran, antitusif dalam menyembuhkan gejala batuk. Kita mulai dulu dari demulsin. Jadi demulsin ini adalah obat yang bekerja dengan cara melapisi tenggorokan, melindungi tenggorokan kita dari bahan pengganggu sehingga mengurangi rangsangan untuk batuk. Pernah nggak ya Bapak Ibu merasakan kok tenggorokan saya tuh gatel banget gitu, rasanya tuh ingin digaruk gitu ya, kalau ada garukan tenggorokan terasa pengen banget gitu digaruk karena gatel banget. Nah, biasanya orang pertama kali ketika batuknya itu ternyata gatel, itu mereka lebih cenderung
mengambil Demosen dulu sebagai obat pertama yang diminum. Biasanya banyak yang mungkin permen-permen yang bentuknya permen atau tablet permen yang bisa dikonsumsi dengan isinya ada mentol dan atau bahan lainnya yang memang untuk menegakkan tenggorokan. Selanjutnya adalah ada golongan obat mukolitik. Nah, kalau kita satukan saja mukolitik dan ekspektoran, nanti bedanya apa sih sebetulnya? Kalau mukolitik, kita sebut dari kata mukolitik. Ini adalah memecah struktur molekul yang membentuk lendir, sehingga lendir menjadi lebih cair dan mudah dikeluarkan lewat batuk. Kalau Bapak, Ibu, dan teman-teman mungkin kita sebagai orang dewasa ya, ketika kita merasa ada dahak di sistem pernafasan kita akan punya satu cara untuk mengeluarkan dahak tersebut, walaupun misalnya tidak batuk. Misalnya dengan berdeham, dengan seperti itu kita bisa mengeluarkan lendir dalam saluran nafas kita. Tapi bagaimana kalau misalnya anak-anak? Ternyata akan sulit sekali. Nah, ini adalah obat mukolitik ditujukan untuk tadi, untuk memecah lendir tersebut yang tadinya lengket, itu akan menjadi lebih cair sehingga ketika batuk itu mudah dikeluarkan. Kemudian obat yang kedua adalah ekspektoran. Nah, ekspektoran ini bekerja dengan meningkatkan sekresi mukus atau dahak di saluran nafas, sehingga dahak yang tertinggal di saluran pernafasan mudah dikeluarkan dan pernafasan terasa lebih lega. Nah, ekspektoran ini memang kalau kita lihat bekerja dengan meningkatkan sekresi. Memang dalam kasus batuk berdahak, dahak kita sudah banyak, tetapi banyak yang mungkin juga tertinggal di saluran nafas. Yang tadi saya bilang bahwa sulit untuk dikeluarkan. Sehingga dengan diberikannya ekspektoran, ini akan memudahkan khususnya anak-anak untuk bisa bernafas lebih lega. Ini adalah mukolitik dan ekspektoran. Sedangkan untuk obat batuk kering, kita biasanya bisa memberikan golongan obat antitusif yang bekerja secara langsung di pusat batuk untuk menekan refleks dari batuknya. Jadi kalau antitusif ini dipercaya memang mereka bekerja langsung menekan sistem neurotransmitter glutamat sehingga ketika glutamat reseptor ini ditekan oleh antitusif, maka yang terjadi adalah depolarization, ada neuronal transmission yang akhirnya batuknya mulai mereda, mulai turun, efeknya membaik. Nah, antitusif ini juga biasanya disatukan atau dikombinasikan dengan anti alergi. Nah, mungkin Bapak Ibu juga sekarang mulai bingung, obat apa sih boleh nggak ya gitu ya, obat sirup, dan bagaimana ternyata peranan obat herbal pada batuk berdahak. Nah, Bapak Ibu kami sempat melakukan riset tentang peranan obat herbal pada batuk berdahak. Di sebelah kanan Bapak Ibu di layar ini ada salah satu paper atau artikel yang dipublish pada tahun 2021 dan di sini mereka menuliskan bagaimana peranan obat herbal pada batuk berdahak anak. Yang pertama ada tumbuhan yang kaya saponin. Mereka ternyata punya efek mukolitik, mampu memecah mukus. Nah, salah satunya adalah ivy. Kemudian Grindelia robusta, kalau Grindelia robusta ini sebetulnya kurang evidensinya masih kurang untuk redakan batuk, dan ada juga Primula veres. Kemudian ada tumbuhan yang kayak essential oil dengan efek menurunkan inflamasi saluran nafas dan frekuensi batuk. Nah, ini adalah contohnya timi tadi. Timi yang akan kita bahas di sini adalah ivy dan timi juga. Nah, timi ini ternyata dia ada studi dengan timi dan ivy ketika dikombinasikan itu sangat baik efeknya untuk mengurangi gejala batuk berdahak pada pasien bronkitis. Kemudian bisa digunakan eukaliptus dan juga mint, kemudian mentol yang tadi banyak digunakan di Demosen memiliki efek anti gatal pada tenggorokan. Dan juga ada pelargonium memiliki efek antiinflamasi pada saluran nafas. Jadi ketika misalnya kita dengar ada banyak produk obat herbal, nah ini adalah beberapa bahan herbal yang bisa digunakan pada batuk berdahak.